Di atas pohon mangga tua, tinggal seekor burung kecil bernama Silo. Hello, everybody. Tapi, ada yang beda dari Silo. Ia nggak bisa terbang. What? Setiap kali coba, dia malah jatuh sambil muter-muter kayak kipas angin rusak. Capek banget gua tuh jadi gua tuh. Lu gak tahu kan capek banget jadi gua. Bisa gak gua jadi orang aja? Burung-burung lain pun mengejek. Burung kok nggak bisa terbang? Malu-maluin. Tapi Silo, dia nggak menyerah. Ia duduk di ranting. 3. Lalu bernyanyi. Bukan lagu biasa, tapi awalnya semua bingung, tapi lama-lama satu hutan ikut goyang, monyet joget, gajah goyang telinga, dan bahkan pohonnya ikut bergoyang. Sejak itu, meski tak bisa terbang, Silo Jati Bintang dijuluki burung dangdut yang terbang di hati. Dan Silo selalu bilang, Meledak.